Haino hai TR082739 marini khungsa auto malkhung lahar patimungo kwlai thwikha khoroksa borok, mung Sailen Das. Patimungni yagulo puila Sailen Das no twlangjakha Jolaibari Primary Health Center o. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Santribazar bwkhakse sakam nogo patimung Debdaru Bazar amchaio. Patimungno twiwi koktwmani bisingtwi sai mankha, swrangsalo TR082839 marini khungsa auto malkhungno reserve khlaiwi Santribazar bwkhakseni Khwaiphang amchaio bini bwkra songni nogo thangmani koktwma. Abo hai jorao no Debdaru amchaio thangwi sogwikha hwnkhe no a lahar patimani koktwma. Patimungo sago dukhu mankha Sailen Das mungwi khoroksa borok. Amchaini lukurok patimungno nukha hwnkhe no fire service ni adongrokno rohorkha koktwma. Koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha fire service ni adongrok. Paithago sago dukhu manaino puila twlangjakha Jolaibari Primary Health Center o. Aboni yagulo refer khlai rohorjakha Santribazar bwkhakse sakam nogo. মানে বাড়ি কোন জায়গাতে? আমার বাড়ি জুরো। মারা গেছে ভাই নি আপনার? হ্যাঁ। কি নাম? শৈলেন দাস। হ্যাঁ? শৈলেন দাস। আচ্ছা, কই যাইতেছিলেন আপনারা? আমরা কোয়াফেং যাইতেছি, আমার বউ আছিল, আমার শাশুড়ি আছিল, শ্বশুর আছিল। হ্যাঁ। আমার ড্রাইভার আছিল। হ্যাঁ। হ্যাঁ, চালাইছে। কে চালাইছে? আমার ভাই। অটো কি আপনার ভাইয়ের? না। তো কার? এটা ড্রাইভার আছে, এটার নাম হচ্ছে মনায়া মুন্ডা। আপনার ভাই কি অটো চালায়? না। তো চালাইতো, মানে, আগে তো চালাইতো, হ্যাঁ। সবসময় চালা না। তখন চালাইছিল? মানে, আউট করে চালাইছে আর কি। তো ড্রাইভার আছিল না সঙ্গে? আছিল। তারপর? হ্যাঁ, হঠাৎ করে গাড়িটা পাল্টি মারছে। কোন জায়গাতে? এটা তো, মানে, দেবদার আরো আগে। জোলাইবাড়ি পার হয়ে যায়, দেবদার আগে। তো, এরপর হসপিটাল, কোন হসপিটাল নিয়েছিল? প্রথম নিছে জোলাইবাড়ি হসপিটাল নিছে, এখান থেকে ব্যান্ডেজ করে দিছে, দিয়া এখান থেকে রেফার করে ওই গাড়িতে বানিয়ে দিয়েছে। এখানে মারা গেছে? আমার ভাই গাড়ি অর্ধেক রাস্তা আইছে, আমার পুরো মারা গেছে। Aboni yagulo sakam nogo thangwi sogwikha hwnkhe no sakam nokni sak nainairok Sailen Das no thwikha hwnwi sakha. Paithago postmortem paimani yagulo Sailen Das ni mangkwthwino nukhungni bororokni thani yapharwi rwkha. Patimungno nugwi nukhungni bororokni bisingo nukjakha khakhamung. Bureau Report, Chini Khorang.